Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuñí zodi orijinal Ruáingga óiye dé hoddé hoilé tuáñttú hóbor yián fúniyoré gar rokto fál diya foribó. Buijjó né? Gar rokto zodi fál no de dé hoddé hoilé, gar loi tuáñttú kún zodi nogot gora dé hoilé, tuñí Ruáingga no, yáto tuáñttú Ruáinggalla than nái dé yián tuñí nizor nize ehsas gorí faribá. Aziya bái inol Ruáingga koumottú lak lak, miliyon miliyon thiañ loiyóre eddíkkattú Mog bagiye Ruáingga koumoré mari féler, ar eddíkkattú Ruáinggattú thiañ loiyóre Ruáingga koumoré Mog bagi ókkolé zak zak thiya gura gura bóinain ókkolé dóri rep gorér. Toi aziya tarík óilde 17 tarík, 11 mac, 2024, aziya din óilde roibar. Toi bái inol hóbor ziín niki onoráre añí aziya hoiyúm dé asé, hóbor iín hoibár age kessú wajá zanai hóbor iínor, yar baade onoráttu buzíte asán fán, already onorá zano wajá. Toi yar baade zani baade yó arekkán yadgari zanai diya foredde, yar baade mamala ki óiye dé aziya háliya iín onoráre añí zanaiyum. Te hás gorí oré bái inol ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé, ítarar torfóttu aziya Ruáingga koumoré 70 bosór dóra dóri dóriyoré zulúm gorí aite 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 ehónor thaimor mazé, soledde thaim inor mazé Ruáingga koumor uore zulúm endilla barái félai dé. Ruáingga koumottú 1 sekend oddúa, 1 minit oddúa, 1 din oddúa mani bordac goitté Arkanor mazé endilla mani ki nohó, bor ói giyé goi, perecani ói giyé goi. Ehónor thaimor mazé Ruáingga koumottú bordacor bar ói giyé goi, ziyán niki Arkanor mazé ehón zetará zindigi gorédde asé Ruáingga ókkol. Kiyólla hoddé hoilé, eddíkkattú Mog bagi, Mog terrorist ókkolor zulúm, ar eddíkkattú ziín niki Ruáingga Mog asé dé asé, iínor zulúm, har zulúm bordac óibo. Toi yá ki goijjé hoddé hoilé, onorá dekór, Mog bagi ókkolottu eddíkkattú loráir namor mazé, toi ziín niki Mog bagi, Mog terrorist, Mog muyuma ókkol asé, ítarar torfóttu honó uggúa military mari no farer, ódode kuñir mare fán Mog moredde. Te ar eddíkkattú ítara Bormáre mari no faillé yó, Ruáingga koumor ziín niki hátiyar dóri asé, ítarare mari no faillé yó, ziín niki mozlum Ruáingga ókkol farar mazé táki dé zetará asé, ítarare beca beci zulúm ókkol gorér, Mog bagir torfóttu military loi lorai gorír hoi Ruáinggare marer. Te hísabe ítara yá ki goijjé, Ruáingga koumottú zehón bordacor bar ói giyé goi, Mog bagir torfóttu tokka tokka dalal ókkol, tabbe ókkol nelai di roiyé, eddíkkattú Ruáingga koumor fara fara zaiyóre Ruáingga koumoré fúccar goi. Te Mog bagiye zulúm gorér, endilla gorér, ondilla gorér, tuáñrattú lora sora háite laite muckil ói giyé goi, halot nazuk ói zaibo goi, en óibo, on óibo hoi hoiyóre Ruáingga koumoré fúcca fúcca, tarattú cúna cañdi, thiañ fucá, zaga zomin za kessú asé, bekkún sáf súli saili mani bisi kiniyóre dalal ókkolor zibá niki hóssa asé dé asé íba loi Ruáingga koumoré endilla dhoilla borilla dec ókkolor mazé foóñsai dibo hoiyóre wada goríyóre thiañ fucá lor. Onorá hoi faro, ziínor mazé 1 lombor mazé target óilde Malaysia, 2 lombor Indonesia, Thailand, baade Bangladec, India findia, zedún asé eriya bekkúlla. Te ehón yá ki gorér no hoilé onorá dekór, mesalor toror uore onoráre ekkán añí gota haliyar hóbor hoi age, onoráttu aró buzíte asán fán. Endilla ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé, ítarar torfóttu bóle añárar Busidongottú 300 háñsa háñsi Ruáingga ókkolottu matá gona 20 lak thiañ dóri loiyóre Borma thiañ, buijjó né? Ítarare Bangladec foóñsaiyum hoiyóre Mongduttu endilla ódode ziín niki Mog bagi ókkol asé, Mog bagi ítara nize baze ítara thíyaiyóre zimmadar boniyóre eriya, buijjó né? Te Ruáingga koumoré Busidongottú Mongdu foijjonto logiyé. Te ziyán niki Mongdu mazé Nemre Kro asé, yáto añára Ruáingga hotár mazé farar nam hoilé ziyán niki Fraimpuru asé eriya. Fraimpuru foijjonto ítarare loi zai baade Mog bagir torfóttu eçé ziyán niki Nemre, 6 lomboror Nemre ziyán asé, yíanor mazé raikké. Rakí baade bóle mani soledde November mac ibár 14 tarikor din ratiya, entu 50 zon háñsa háñsi Ruáingga ókkolore loiyóre endilla Bangladecor kúle far goráibolla bóli ór kucíc goijjíl Mog bagir torfóttu. Lekin ítara 50 zon ziín niki far goráibolla kucíc goijjíl asé, ín nakam óiye. Kiyólla hoddé hoilé, ziín niki Bangladecor BGB asé, yáni Border Guard Police asé dé asé, ítara Bangladecor kúlor ziín niki border mani rasta asé dé asé, ínore beci tight fit gorí raikké dé tolla bóli, ítarare Bangladecor kúle théli di no fare, te wapes liyai ainné. Te liyani baade éçe zedún niki Ruáingga ókkol accíl, 300 háñsa háñsi Ruáingga ókkol, ínor mazé maiyafuain ó accíl, morotfuain ó accíl, guraiya accíl, buraiya accíl, miyaiya zuaiya. Te barir mazé hoitó sailé maiyafuain ade morotfuaindóre síra gorí félaiye, síra gorí baade entu basi basi bóle añárar sairgúa Ruáingga bóinaindóre Mog bagir torfóttu doijjar uzu logiyé goi, doijjar hañsar uzu goríye, buijjó né? Ziín niki sairgúa guri guri bóinaindóre síra goríyore Mog bagir torfóttu eddíkka logiyé hoiddé asé. Ítara 18 bosóror lamta, mani guri guri maiyafuain eri 18 bosór lamta hoilé ínore gura maiyafuain hoó de. Te guri maiyafuain ínore sówa háñsa háñse Mog bagir member ókkole rep, mani geng hísafe burai goijjé maiyafuain ínore, geng hísafe zulum goijjé, buzór onora. Buijjó niya? Te zulum gorí baade dhoilla borilla bout kisímor kaháni ókkol zana giyé dé asé tarár babute, ín onoráre añí hoóbolla nosair eçé bidiyór mazé. Buijjó né, maa boinaindor izzot loiyóre baçir mazé hoitó sailé kélai de Mog bagi, Mog zalem ókkole guri guri boinain ókkolor. Buijjó né? Toi yar baade abbar tar foddin ódode, mani 15 tarikor din eriya November macor, mani raitor 11:30 baze tunor mazé bóle ódode aró 50 Ruáingga loiyóre Bangladecor ekkule Mog bagir torfóttu fargaraibálla bóli kucíc goijjé. Te 50 zon ziín niki Ruáinggare Bangladecor ekkule fargaraibálla kucíc goijjé de asé, ítarare Bangladecor bordarot fulice dóri félaiye. Te dóri baade ar ítarar kaháni dhoilla boilla, ítarar uore hondilla hondilla kisimor Mog bagiye zulum goijjé de, hodún thiañ loiyé de, kenkén goijjé de, ín bekkún ítara karguzari diyé de eriya, buzí faijjó né? Te bazi ól só, aziya Ruáingga koumottú thiañ loi baade Ruáinggar guri guri maiyafuaindóre Mog bagi ókkole burai gorédde. Te yar baade gota háliya yó already onora ekkán fúinno de asé. Endilla Mog bagi ókkolor torfóttu ódode 100 lak, 120 lak, edún edún thiañ ókkol loi baade endilla mani ki no hoó, Eyaboddi Fonjor tole zaiyóre ítarare boddu faiyóre mari félaiye. Buijjó né? Sirif só zon baki accíl de. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor faa giyé de gota háliyar mamala. Buzí faijjó né? Zendilla niki añárar Arkanor, ziyán niki Ponijung hoiyóre asé de asé, yíanottú 300 háñsa háñsa ekkán boçot gorí Ruáingga ókkolore nelai diyé hoódde endilla zana giyé. Aññí decór nam nodórir, hon decór mazé zaibolla saádde ítara, onora already hoi faro, Ruáingga ókkol hon decór mazé zaibolla saádde, diyan dec, entu honó ekkánot óibo de eriya, buijjó né? Te osol ziyán niki main target asé, yíanor mazé de honó thaimot goli no fare. Yíanor dhákor dec ziyán niki asé de asé, yíanot za, yíanottú mani ki no hoó, uçí tuçí baade asté asté deri deri ziyán main decót zaito saádde asé, yíanot za deri, buijjó né? Onora ahol olare mani icára óiliyo kafi buzór. Te ehón ehem hotá óilde ki hoó faro né bazi ól, éçe ziín niki Ruáingga ókkolore dhoilla bodoilla kisimor zulum sitom ókkol gorédde asé, Ruáingga koumottú boddacor baár ói giyé goi ehón, buijjó né? Te yar baade aziya ar kessú fothó mothó dekílam de WhatsApp gurupor mazé añárar uggúa Ruáingga boin, ze boinnattú guri guri duwá fua asé, baade endilla zoñlor bútore besiri kela borok tera borok ekkán diyóre, uwaiccá tiraicca falla ken besiri hóran ói giyé goi falla. Uggúa fua dhákottu gúm, lenda funa, ar uggúa dhákottu boiçá, maa uwá mani ocánti perecanir mazé zinda ne mora hoiyé no fari, sirif Allah zane. Buijjó né? Aziya Ruáingga koumor hálotore Mog bagi Mog terrorist ókkole hondilla gorí félaiye bazi ól só. Buijjó né? Te aziya añára Ruáingga koumor bútore kessúye aijjó foijjonto Mog bagir formadari gorir, hemayot gorir, kessúye Bangladecóttu tái, ar kessúye Bormar bútore tákiyóre, buijjó né? Yar baade ar kessúye oinno oinno decóttu nizor koumolla ham gorir hoiyóre, buijjó né? Mog bagire bolai der, Ruáingga koumore nisfa nabud borbad goródde dehá zar. Buijjó né? Icára óiliyo, onora dekór social media zoriya ehón bekkún saf saf. Buijjó né? Yar baade ar kessú maincé Ruáingga koumor, mani Ruáingga koumolla ham gorir hoiyóre, Ruáingga koumolla beci fet furani, beci ham gorir hoiyóre bi dahár. Buijjó né? Aziya engori zulum ódde Ruáingga koumor uore ekká gorí afsus perecani ódde no gorir. Onorar ekkán aññí hotá hoi aziya. Edin Mog bagir torfóttu añárar kessú Ruáingga báiyaindóre nelai diyé. Buijjó né? Dóri loi zaiyóre beca beci deri foijjonto zulum goijjé. Zulum gorí baade beca beci thiañ foicá hái baade Busidongor eriya, buijjó né, nelai diyé. Toi nelai diyé de éçe onora nizore nize uggúa ehsas goró, éçe ziín niki Ruáingga ókkol asé de asé Mog bagir kobzar mazé, tuñí nizore nize ehsas mehsus goró. Ossé zodi éçe moc íinor zagar mazé zodi tuñí óiyo, tuáñre cúndor gorí buá garai baade tuáñr théngore lamba gorí thaniyóre, éçe ziín niki hora mare de asé gasór mazé Mog bagir torfóttu ba Bormar militarir torfóttu, éndilla gorí tuáñre hora mari raikké. Yar baade tuáñre beca beci marfit ó goijjé. Buijjó né? Marfit goijjé de éçe tuáñr addí báñgi giyé goi, gar bútore zora zora ói giyé goi, tuáñre dabaiyó no de, cúndor gorí elam dibolla zagaiyó nai, dabaiyó nai, hána fínaiyo nai, aziya maijjé, abar aidda háilla marer, aidda háilla furu marer, buijjó né? Bát dúa dito mone hoilé di der, dito mone hoilé no der. Buijjó né? Hondilla hoto kisimor zulum ókkol gorédde farailla Ruáingga koum ókkolore, ze tará honó hátiyar dóre, fati loiyóre, honó militari loi, honó kiyólle seng no gorí, sirif gorib gonda Ruáingga ókkol dúa ham horos gorí bát há de, far de din hár, fai na, ham no far de din no hár. Buijjó né? E mozlum Ruáingga koumore aziya Mog bagi ókkole ki goijjé, Mog koume Ruáingga koumore ki gorér? Honó uggúa Ruáingga koum farattú áñçi zar, rastattú áñçi zar, Mog bagir ducmon boni zar goi. Ítara thar de ducmonor nozor loi sar Ruáingga koumore. Yar baade fara fara, hár ekkán fara mazé ziín niki Ruáinggar gór mazé uggúa, duwá, tinnúa morotfuain asé, boc zedún óibo goi. Buijjó né? Ítarare Mog bagi ducmon buli thárer, keén thárer de aziya añára ítarare zulum gorir, óite fare háilla foóru toccé ítara añárare juab di faribó, hísabe sót táite mani ki no hoó, saf gorí féler, rasta iín hoiyóre gorí féler. Nizore nize buzó bazi ól, aziya iín keéngorí gorí farer. Mog bagittú aré edíkka sailé Ruáingga koum powerful, Mogóttu aré Ruáingga koum foicáwala, Mogóttu aré Ruáingga koum thiañwala. Onorá nizor nize diyan di só. Aijja edún ói baade yó Mog bagiye Ruáingga koumoré keéngorí zulúm gorí farer. Buijjó né, Mog bagi, Mog koum ziín asé, ítara decór bútore, decór baáre, elóm ola, elóm sóra, foicá ola, foicá sóra ola, bekkún ettahát ettafak óiyoré gorí farer. Ruáingga koume kiyá no farór? Aijja Ruáingga koum zetará dukkór decór mazé asé, Arkanot tákok, Bangladecót tákok, aró oinno oinno hodún dec asé, ziínor mazé Ruáingga koumoré sef fala de dec onorá hoi faro. Ze ziyór mazé ekká gorí cánti fa, yían mazé mozat táki moza fori zaigói, ar kissú oinno oinno decót giyé citizen faiyé, íte to fuano fore duniya forai felaiyé, bolke organization uggúa kúli Ruáingga biyari gorér. Te hás gorí bái ain ól, honó uggúa bái aindór, honó uggúa bóin aindór, honó kiyór gat foredde no hoilé guccá no óiyo, aññí ziyán niki hoidde así, yar reality re hoidde, hákikotor hoidde. Buijjó né, hákikot hoó de yían zodi dahái dile hámaká honó uggúa maincór gar mazé zaiyóre fore, gat foredde no hoilé tuñí guccá ói no faribá. Buijjó né, ziyán hákikot ók hotá hoó de yían tita óileyo zari fara foribó. Buijjó né, añárar koume zari no fari. Ar aijja añára Ruáingga koum decóttu neeli zargói de, dárgói de, ítararé hóraf hoibar ar honó rasta nái. Ítararé ki rukíbo? Buijjó né, oinno oinno decór mazé zetará niki especially Bangladecór mazé giyói. Buijjó né? Oinno oinno decór mazé ziín niki asé de asé, ítara zodi Arkanor bútore góliyoré zodi larái gorí no failleyo, Arkanor mazé zetará larái gorédde asé, goittó saádde asé, tarár zorurot fura gorédde endilla social media zoriya onorá bekkúne fúnor dekór, endilla muiyó dekómor fúnomor zetará niki oinno oinno decór mazé giyói. Kiyá ítara decót zai no farer, dure de yían ola bóliyoré. Lekin tuáñra ziín Bangladecór mazé hodún asó de asé yá, tuáñra nizoré nize ehsas gorí saiyó né, Bangladecót táki baade kessú gorí no farór tuáñra. Buijjó né? No Bangladecót zaiyóre, Bormát zaiyóre nizor zominot zaiyóre larái gorór goi. No Bormár mazé zetará niki nizor hókolla mehénnot goittó saádde asé, ítararé kessú zora borabor, balu borabor modot gorí farór tuáñra, kessú gorí no farór. Buijjó né? Te endilla gorí ore táki baade né, eçé social media mazé kessú video ókkol neeli aiyé, zuwa kélar, dahati gorér, dabai biyari gorér, maramari gorér. Te aijja onorár muúntu aññí fothó diyum sóiya. Buijjó né? Ibá hon decór mazé accíl de yar age, hon decóttu giyé de social media zoriya, WhatsApp zoriya onorá bekkúne hoi faro de hotá. Buijjó né? Aijja endilla dec ókkolottu onorá zetará but bori bori zoódde asé, dec ínottú wapes nizor zominor mazé giyé goi diya. Buijjó né? Larái goríbolla bóli. Aijja tuáñra ziín Bangladecór mazé dháke asó, lak lak dhuwáñola sailé to asar kiyamot. Buijjó né? Maramari dilé nizor koumoré norom Ruáinggare maitto soódde no hoilé obab power, obab bol dahóde dahá za. Buijjó né? Bazi ól hotó bosór zulúm háiba de. Te aijja arekkán hotá uwá onoráre aññí zoruri hotá yíano zanai di. Bangladecór zibá niki foreign minister asé, yáto foreign advisor zibá asé uwá. Buijjó niya? Zibár nam óilde Touhid Hussain hoó de holla. Íbar torfóttu ekkán report zanai de, kintu kessú hotá hoiyé de zana giyé uwá. Beci beci hotá ókkol hoiyé de asé, kintu bari ekkán hotá onoráre aññí hoitó saidde yían. Bangladecór mazé ziín niki Ruáingga refugee ókkol asé de asé, ítararé duniyar nozor zibá asé, duniyar support zibá asé, duniyar modot zibá asé de asé, íba diya homai féler en hoór. Buijjó né? Duniyar support homi zargói en hoór Bangladecór mazé ziín refugee ókkol asó, ya giyó de asó ín holla. Te onorá nizoré nize buzó, zindigi bór théngor uore théng tuli di diyóre, duniyaye modot gorédde, hórat dedde, hórat hái hére boi táki no faribá. Buijjó niya? Eén uggúa thaim aibó, ze thaimor mazé, ehónor thaimor mazé maincé zodi tuáñráre 5 kezi, 6 kezi, 10 kezi soil dedde hoilé, óite fare 1 kezi uddú no dibó, uggúa thaim ai zaibógoi. Buijjó né? Te Bangladecór hókumotor torfóttu tuáñra refugee ókkolóre oinno mikká lorasora gorí no faribá, ham horos gorí no faribá, en hoi zodi raké de hoilé, hoçé zaiba, hon zagat zaiba? Ar tuáñra fottí bosóre ekzone uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, buijjó né? Biya gorór ar kessúye fottí bosór uggúa uggúa fuaine biyór. Buijjó né? Har zominot biyór, honnót biyór, fuain ínor future, muúmor zindigi ki óibo, kessú báfi sindi soóne tuáñra. Biya tiya goríbar age zomin zur óna bazi ól. Buijjó né? Bangladecór foreign minister or torfóttu hoór uwá, foreign advisor or torfóttu duniyar modot ade, duniyar support homi zargói en hoór Ruáingga ókkololla bóliyóre. Te hálot ehón beci nazuk dahá zar, eddíkka to sailé ziyót zaiba só duniyar ze honó decór mazé. Buijjó né? Ar tuáñra but bori bori ze decót zaito soódde asé, dec yíanor mazé honó Ruáingga koumoré ador no gorér, sef falar Ruáingga koumoré ekbar zodi dóra háile ziyólo zaile goi, ho bosórolla zaibógoi de sirif Allah zane de. Buijjó niya? Aát faribá, zai faribá, zodi ítararé honó aññí hóraf hoidde no, yar age hóraf hoileyó, tuñí zaiyóre basi faile basogói, dóra háile yían tuáñr morzi. Buijjó niya? Zindigi bór ziyól hána mar dhail bát hái faribá, sirif endilla asé de. Te aijjó foijjonto kessú Ruáingga koumottú moka asé, nizor zomin ziyán asé de asé, yíanoré azad goríbolla. Sirif dát tákile za za goittá, te dát tákile miliyon miliyon, 100 miliyon, 200 miliyon tiañ hóssa gorí, ze tará ek femilittú fañs zon, 10 zon anódde asé, tará hotó miliyon, 500 miliyon, 1000 miliyon ódde hóssa goródde asé, yían nizor femiliré aníbolla. Te aníbar somot kessú 10 zon mori zargói diyé dahá zar, ar kessú dóra háiyoré kemottát zindigi bórolla ziyól hánar mazé dhail bát háito zargói diyé dahá zar. Buijjó né? Te mehénnot nizor azad, decóre azad goríbolla goró. Buijjó né? Yían bála óibo de. Tuáñttú zodi zora borabor nizor koumolla, nizor zominolla, nizor Islamolla zodi than táke den hoilé, faida nizor íkka dhíkka eriyóre, faida nizor gúa dhíkka eri, nizor hókolla, nizor zominolla kucíc goró bazi ókkol. Ruáingga koumor hálot beci óile beci nazuk. Buijjó niya? Ar ze tará niki Mog Bormar, Mogor wafadari goródde asó Arkanor mazé táki ehón. Buijjó né? Tuáñrar Mog bazi ókkol wafadar ze tará loi goródde asé, zindigi bór tuáñrar wafadar no táibo. Buijjó né? Aziya tuáñrar átot loiyóre mozlumoré, gorib gonda Ruáinggare marenné. Zehón gorib gonda Ruáingga koumoré maijja óibo, dafai óibo, suñíyore hái óibo, e thaimor mazé tuáñre cúru goríbo. Buijjó né? Háir video ar céc goríbar age hotágan hoiyúm de, Ruáingga koumor zeddún nojowan asó, especially Bangladecór mazé, yar baade Ruáingga koumor elómdar ókkol, moidani ókkol, zeto kisimor hátiyar dóri nizor koumoré zulúm goródde asé, bekkúne sóiyi rasta mazé nizor zominolla kucíc goró.